Ӏилманча дийцарехь, шина баттахь яа хӀума йоцуш Ӏало олу адам, амма хи доцуш кхаа деа дийнахь. Хих доьзна дукха ду дуьнен чохь мел долуш дерриг а. Соьнал акхарой, сагалматаш, ур-аттал микробашна цхьаьна оьшу дӀасаерза тӀуьн меттиг. Дукха пачхьалкхаш ю хӀокху дуьнен тӀехь хин къоьлла хӀоьттина, кхечу мехкашкара ийдеш и чукхоьхьуш. Амма Дала и сингаттам вайна ца гайтина. Нохчийчоь шовданаша а, хиша токхе йо. Хиларал совнах дарбане долчийн чоттен ца ларош. Вай хьалха дӀабаханчийн чӀогӀа дара хин коьрте ларвар, и куьйге эцар а. Кхин цхьа хан-зама дӀаяьлча, цу стеган цӀарах хуьлура и шовда, хьенехкан ду олий, мел лараме дара и. ХӀинца и гӀиллакх дендар дуьхьа бу оха арабаьккхина некъ, вай махкара дарбане хиш шуна дӀадовзийча. Цкъа хьалха оха даха аьлла юьхьар йиллина юрт Эхашта ю, Веданан кӀошта чу йогӀуш йолу. Кхузахь 60-чу шерашкахь накхармозе лелорхочунна карийна олуш ду хӀара хьоста. Цу дуьйна гӀардаларх тахана а шех дика дебош ду. Эхашта дӀавоьдучу аьтту агӀор некъаца карор ду шуна хӀара. Дукхахболчарна гина хила там бу. Юьртахоша дуьйцу, шайца эцна дӀадахьарал совнах, лазархо кху хин тӀе валавой хуьлу аьлла. Кхуьнан схьадалар гойтуш хин коьрте хьаладахара тхо. Цхьа накхарш лелош, тхуна вевзаш а вац, и нехан юьртара цхьана вахьангара хьавеана, генара хьавеана стаг ву, Неврера оцара, Макенский цигара ву моьттуш ву со иза. Иштта хьавеана волуш, метта дӀахӀиттина ваха вай, дӀаделлачу хьаладохучохь цхьа некъа йистехь шен накхарш, и тара вахьа догӀуш хи гичи, делахь цӀена хи а ма ду, хӀара хи чу Дала мукъ лахь кхехкор ду, ша шен чай доккхуш, хӀума дийр ду-кх ша шен чайник чу и хи а доьттина, и хи цӀандеш, шен кхехкина даьлча, гонах хӀара хьадаьлча, бурула можа гина-кх цу цхьа хатт болуш санна, цхьа саз долуш санна, хӀара-м тамашийна ма ду, деши санна цӀена вахьа догӀуш хи а ма ду, хӀара мала ваьхьар а ма вац аьлла. Юха и хи вахьа доцуш, шен чайник чу дохадеш кхехкаш долу, и вахьа даьккхичи, и чу лаьтташ йолу аша гӀолла кхойса хи чайник чу лаьтташ йолу. Валлахи, цо дийцар бакъ ма дуй, вахьа жӀарра, и чуьра хьа деши санна цӀена елла шен бах чайник. Дукха хан яра ша бай лелош. ТӀаккха хӀара-м доккха хӀума ду. Иштта дӀа тӀедогӀуш адамийн иштта вара, хӀара боху бикх цӀа вахчи, нахала даьккхина-кх цо хӀара хӀума иштта. Эхашта вара ша, эхашта иштта хи йийцира ша, хӀара болх хилла, хӀара хи гучу а даьлла. Иштта чайник цӀена елла шен, чӀогӀа дарба а хилла шен цуьнан, иштта цхьа могуш воцуш хӀума а дара аьлла. Цо иштта цхьа нахала даьккхина, тӀаккха тхан юьртара вахьа девлла, тхан юьртара территори тӀехь ма ду хӀара, тхан юьртара а ма ду хӀара. Мичара хьадолуш ду хьовсий ваьлла, иштта хьаладогӀуш, хьала а даьккхина, хӀокху бердах. Цхьа а кхин гона хӀума а дац, кхин тӀедогӀуш хӀума а дац, цхьаллица оцу бердах хьадогӀуш деши санна цӀена хи ду-кх. Делахь Дала мукъ лахь маьлла, хӀара меттиг оха тойина хаза, оцу чуьра хи а оьцуш, юьрто, махко хи а оьцуш, дукха бетте нах бахка а бохуш, хӀара хи бахьанехь, дуьххьара Делан шолгӀа хӀара хи бахьанехь, почкаш деши санна цӀена елла юха, лоьраш тӀеяхча, вана хӀара ма тамашийна хӀума ду. Хьо хӀинца хӀара почка операци еш ма яра хьо шайна тӀе яйхи, оццул чӀогӀа почкаш цӀанделла, кхин операци еш яла а яьлла, оцу наха делахь маьл туху нахана кхидӀа хаийтур ду шаьш аьлла. Оцу лахахь некъа йистехь хьадо цхьа трафарет тоьхнера, яха аьлла, дукха яха аьлла цуьнан. Иштта оха хӀара дарба хилла шуна аьлла, дукха нахана кхунах дарба а даьлла, дарбанаш а хуьлуш, наха хьа а оьцуш, хӀинца а тахана а, хӀинца вай хьаладаьхкинчу тахана марханаш долуш адам, хӀинца делкъал тӀаьхьа малх болуш хенахь хьадечу оцу тӀе меттиг оча тоа а ца даьлча, хӀара хи лагӀлой, оцу чуьра вахьа догӀуш, тоа а ца туьй, иштта дӀахӀоьттина боьшканашкахь, и файгаш чохь хиш дӀакхоьхьуш наха чӀогӀа дарбане хи ду аьлла, иштта дахал а даьлла, дӀадоьдуш хи ду-кх хӀара. Хьуьн юкъе дитташа а, орамаша а кхаьбна хи ша башха ца хуьлийла дац. Ӏилманчаша билгалдина ду, хи маларо дегӀан массо а агӀо цӀинйо аьлла. Вай къоман цхьа шатайпа амал ю, мел генахь хиларх цхьа хан дӀаэхча, шен даймахке са лаьтташ. Вахар ца хиллехь а, валар мукъане а цӀахь дезаш. Стаг дуьнен чу вогӀуш а, дуьнен чуьра дӀавоьдуш а хих воккхий верзаво, хетарехь, и хи хир ду-кх сел чӀогӀа цӀенехьа салаттар. ХӀокху хих доьзна дерг аьлча, хӀара санна долу шовданаш кху эвлахь шорта ду, дола ца даро а, тесна дитаро а дукха къайладаьхна уьш, царна тӀебоьду некъ бицболуьйтуш. ХӀокхо хӀун до аьлча, хьагулделлачул тӀаьхьа оцу трубанаш чохь дӀадоьду хьуьллиге. ТӀаккха оцу трубанаш чу дӀадала ца ларош, совдаьлларг, эцу меттигехь отливаться а деш, иштта просто Ӏийначухула вахьа доьду. Иштта вукху гӀуллакх кхунах ду хьуна. ДӀаэцар кхунах чӀогӀа, дарба эцар чӀогӀа хуьлуш ду нехан ду хьуна. Мичча хенахь ду хьуна, хьо веанчу хенахь, буьйсанна мичча хенахь, Ӏуьйкъа хенахь хьо вогӀуш хилахь, дӀаьжча и хи оьцуш нах хир бу кху тӀехь ду хьуна чӀогӀа. ХӀинца марханаш долуш дийнахь цхьа жимма лахбелла, хӀинца делкъа тӀехь дуьйна дӀабуьйлабелла ду хьуна, и хьаоьцуш хир бу кхуьш тӀедаьӀна ду хьуна. Кхин а шовданаш ду кхузахь, хӀара вай тӀекхочехь ду. Вуьшта тхо тӀе, вай хӀинца таханлерчу дийнахь тӀе а ца кхочуш, тӀекхача аьтто боцуш хӀун ду хьуна, гӀаш волуш тӀекхочур волуш, иштта Гадай шовда олуш, хьуьлла оцу Машта хьалха олуш меттиг ю, оцу меттигехь ду хьуна. И шовда ду. Хьалха хӀара тӀемаш хӀуманаш боле ма, цига хаза машенаш дацахь, говрца гӀаш тӀе ваха некъ болуш, лар а долуш меттиг яра. ТӀаккха иза устаз, Дала къайле цӀа елла цуьнан, цо гӀаж а гӀаьттина, даьккхина тӀулгах, бекъа цӀена тӀулгах хьадолуш лаьтта, и шовда а ду и ду хьуна. 62-й, третий годехь цкъа чӀогӀа цомгуш хилла кӀелвисина вара тхан да ду хьуна. Шу Дала хан яхйойла, Закраил бохуш вара и ду хьуна. И цхьа желудочный цамгар йолуш вара и. ТӀаккха цуьнан хенара а волуш вара и Гада бохуш верг ду хьуна. И Гадай шовда олуш ма ду и ду хьуна. И Гада веанера цуьнга хьажа ду хьуна. Веачи, иштта дӀа Ӏаш ма ву ша, делахь Гада оцу Машта хьалха долчу хьан шовданах ду хьуна, цхьа ши къурд балла, и шовда мел делахьара, сайна хаа хууш толур вара со, элира цо ду хьуна. И хала доцург ду-кх аьлла, Гада а воккха стаг ма вара хьуна. ТӀаккха юха и араваьллачул тӀаьхьа со гӀур вара дӀаса, аса а кхечо аьлча, хӀан-хӀа, ша воцчо дахьар дац аьлла. Ша воцчо даийташ дацара цо дарбанна. Ваха а вахана, и шовда деаш цо, да а деана, тхан дас цкъа а, шозза а, дийнахь, буса а мала а мелира. Оцу и мала мелчхьана дуьйна дӀа гӀоле хила йолаелла цунна, товелла. Ара а ваьлла, хаза дика дӀа а лелаш, 68-й год кхаччалц ду хьуна, ваха а вехара кхин ду хьуна. Иштта дарбане дара и шовда аьлла бах аса ду хьуна. Суна цуьнах билгалдаьлларг и дара оцу. Цул тӀаьхьа суна лично билгалдаьллера, вуьшта наха а дарба а лоруш цуьнах. Цуьнах дарба хила а хуьлуш, лелаш дара и шовда. 2000 герга стаг веха эхаш дуьттина хи латтош ду тевзина шовданаш. Баккхийчу наха тӀе а бахана ала а аьлла, бегӀанаш а ехкина схьадалийна и шайна. Ткъа и тайпа хин шорталла йолу шовда тхайн бӀаьргашца ган а лиъна, тевзина дахара тхо. Эхаш санниг санна тодина го кечбина карийра тхуна СоӀайп-моллин цӀарах долу шовда. И цӀе цунна тиллар эрна дац, дӀо лакхахь гу тӀехь. Цо ламаз динчу меттера бух дуьйлуш, охьаоьхуш дара иза цхьана хенахь, юха и меттиг хийцалуш, кхуза сехьа даьлла. Тевзанхоша лара а луш, дола а деш лелош ду хӀара хьоста. Тхо-м кхуза делкъана даьхкина хьийзаш ду, малхбуза хенахь дуьйна схьататтаделла адам хӀокху хин коьртехь йоккха раж хӀотталой хуьлу эла. Кхуьнан чам тайна нах дукха генара дуьйна, и дахь мало йоцуш схьаоьху. ХӀара шовда долу даьккхина дукха хан ю, хӀара долу. Бакъдерг дийцича, кхузахь хилла дац хӀара. ХӀара шовда дӀо лакхахь дара, гена доцуш. Иза 1850-гӀа шарахь, примерно оцу хенахь, дуьйна ду хӀара шовда. ХӀокху шовдана истори дукха кӀорге ю. Хьалхара дуьйна ду, 100 шо совгӀат хан ю хӀара даьккхина. Ну, цу хенахь дӀо лакхахь хилла хӀара. Юхахь дацара. Цул тӀаьхьа долу шо гон Ӏаш наха Ӏуналла деш баккхийчу наха. Шайн мелан некъ тобеш, гондахьара хӀума дӀадаьккхуш, цӀандеш, латтош дара мала а молуш. Иштта дара шовда. Цул тӀаьхьа жима охьадийлира хӀара. Охьадаьккхина, охьадаьккхина. Оцу тӀерачу, догӀа деачу чуьра Ӏовраш охьахьоьдуш хилла, бехдеш хилла цара охьадаьккхина, сехьа даьккхина. Цул тӀаьхьа тӀаккха уже хӀара хӀокху тайпа хӀокху бийсе, хӀокху баса далийна тодина. ХӀокху тӀера хи эшна тхоша а молуш ду хӀара. Оцу охьадигина турба ю. ТӀаккха цара ала а аьлла, юрта а баьккхина шайга, юха тӀера хи дигийтахьара шайга. Хи ца туара шайна, генахь дара шайна хи аьлла. Царна барт хилла, цара охьадигина. Шовда кхуза цара а молуш ду хӀара. ТӀаккха хӀара бакъдерг дийца деза, массарна гӀарадаьлла хӀокху Нохчийчохь дукха ярташкара кхуза хӀара хи кхоьхьуш бу. АтагӀара, сайна гинарг бац, АтагӀара, Гуьмсера, Шелара, гӀалара а бу кхуза хи да. ХӀокхунна уггар тхуна чӀогӀа хазахеташ дерг, кхунах тхуна там хуьлуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Шелара Сорп-моллас хӀокху кхузахь и хи а мелла, хьуьллахь долчу хенахь и хи а мелла цуьнан. Ламаз а эцна хьала а ваьлла, хьол гу тӀехь ламаз дина. Цу тӀехь и керт йолуш ю хӀинца а. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀокху юьртахь тхан барт хилла цуьнан цӀарах хӀокху шовданан цӀе тиллина иштта. Вай къам цӀера арадаккхале, тевзанахь 100-200 шовдадар волу, ткъа карарчу хенахь царах схьакарийнарг 50 бен дац. Уьш дерриш а лахо вовшахкхетий, дуккха цхьа татол хуьлий охьадоьду. Кхара схьадийцарехь, арахь буркане тов хьовзорах, и шовда дукха шийла долуш цу чохь бераш ца лийчало олу. Жима лахо юьртал ара воций боьлхий, эццахь жима мело хуьлу. Вай махкахь дукха ду мелча шелонна цергаш лахош хиш, амма жима бага кхаьчча, цергийн тӀера доьла дечу, юха иза меттахӀоттош долу шовда ду аьлла, кхузара девлча аьчка хи тӀе олучу юьрта дахара тхо Теркйисте. Боккха го тесна дахана хиллера тхо къилбаседа малхбузехьа, Ставропольски мехкан тхаьш кхаьчна моьттуш. ХӀара юрт юйла хиъна дацара суна, даймахкана го туьйсуш. Амма кхуьнан йиллар терахь хезча, 1705-гӀа шо, ойла хуьлу, мохк баш дика бевзаш ца хилла сайна олий. ХӀара хиш 2004-гӀачу шарахь Пятигорск гӀала къахьам яккхийта даьхьийначохь жамӀ дина ду, шайца кхаа тайпана дарба ду аьлла. Хаза го бина кехатеш чу ерзийна хӀара аре. Лазархо чохь волчун бен хуур дац, мел сатосий хуьлу цуьнан гӀоле хиларе. Дуьне еа маьӀӀе вига, нийятца дуьйжуш. Ткъа жимма семо йичи, вай махкахь оцу сахьт тӀекхача аьтту болуш дукха дарбане хиш ду, вайн дуйла а ца хууш. Латта бухахь зийш буха дуьйлуш, цхьаммо а оьцуш пайда а боцуш. Юург цӀенниг йиъча, молург цӀенниг мелча, цамгарна деба агӀо ца юьсу. Кху кертахь ворхӀ источник ду. Ну, и цунах кхоъ дахьа а даьхьна, Пятигорске а даьхьна лабораторехь чекхдаьккхина ду. Цхьа хи, дий хьона, почкашна тӀера тӀулг бошош ду. Важа кийрахь, дий хьона, желудок хийла иза, печень хийла и, почкаш хийла и, цунна а меллачу, дий хьона, дарба а деш, и хи а ду. КхозлагӀниг меш охьаоьгуш хилчи, маӀарш кеглуш хилчи, иштта цунна мала а мала дика ду аьлла цу тӀехь яздина а долуш ду. Нах хьаъ хьуш, дарба а хуьлуш ду. И почкашна дерг хӀинца примерно, суна пример яло лаьа, тхайн нанна а, дий хьона, дахьа а даьхьна, аса айса а мийлийтина ду, цул тӀаьхьа гӀоле а хилла, хи цул тӀаьхьа лозуш йоцуш, даже лоьраш тӀеяхчи, и песок ерий теша хьуна бохуш цара, иштта гӀоле а хилла, хӀинца а, дий хьона, дӀалелаш ю, Дала мукъалахь, дий хьона, иштта дарбане хиш ду хӀорш. ХӀара сахарна а, хӀара сехьарниг сахарна а лелош ду цара, нормально сахар латтадо бахара цара, меллачо аьлларг ду-кх иза, дий хьона, вай. Хьалха шовда дара, иза дехьа чохь и кхин а цӀена догӀуш дара. Иза вай дохийначул тӀаьхьа цига цхьа буро санна хӀума а тоьхна, цул тӀаьхьа дуьйна сеца догӀуш дац иза. Хьалха и хӀара хи а, ицца лакхара хи а, дий хьона, юьртахь хи а доцуш, хьалхалера нах, дий хьона, хӀара хи а муьйлуш, юьртахь Ӏийна бу-кх вай. ХӀинца-м хи ду, ну, цу хенахь, дий хьона, хӀара хи а муьйлуш Ӏийна бу-кх нах. ХӀокхунна тӀулг хуьлу бах, хӀокхунна тӀулг хуьлу. Важа дерий шовда, цуьнан ца хилла вара тӀулг, дий хьона. ХӀокхунна накипь хуьлуш яра хи. И хатта а, дий хьона, лечебный бу элира, цхьа ца хуьлу вай энаш лаьцна, иштта хилча, дий хьона, хьаькхча, дий хьона, чӀогӀа лечебный бу аьлла, нах бахка а бохуш, лелош бан бу иза. Тамашийна дерриг хӀун ду? Гибралтарский хин доькъийла йолчохь, Средиземный хӀорд а, Атлантический Ӏапказ а вовшийн уьш боцуш бу-кх, и санна 2 метр бен юкъ йоцушехь, Аьчка хи а, Саьнгал хи а, шин беса а дирзина, цхьана хорше охьаоьхуш ду. Хьаьжча, дий хьона, хӀара гена-гена а дац, хӀара ши хи, дий хьона, примерно 7 метров далахь, кхин а дац. ХӀара Ӏаьржа хьадогӀуш ду, иза шен эчигца царна хьадогӀуш ду, хӀара Делан лаам шен онда ницкъ хилар ду хӀара. Раз-разный ши ду, хи ду-кх хӀара ши. Цхьаъ шен цхьа железо санна ду, хӀара, дий хьона, цхьа серый. Раз-разный, цхьана метте хьадалар хӀара доккха хӀума а долуш. Ӏабдулмежида дуьйцу, хӀара хи Пятигорске талла даьхьча, цара даре дина, 126 шарахь хӀара санна долу дарбане хи кхозлагӀа бен тӀедеана дац шайна аьлла. ХӀинца вайн гучу суьртахь ма-хиллара кхин сов долуш доцуш, тӀадамашца охьаоьху и. Дийно сарралц лардича а, цхьа шиш бен лаца а ца луш. Мелча беттало чам лимонан бу. ХӀара кӀезиг дохуш ду. ХӀара хи ду почкашна шен кӀезиг-кӀезиг мелча дегӀан, тӀулг хӀума а дашош долу хӀара хи ду дарбане дегӀан. Доьснаш дац, и доьхна хилча, цунна а дегӀан чӀогӀа гӀоле еш. Йоьхна ранина хьаькхча а, рана а сиха дика дӀаерзош хи ду хӀара. ЧӀогӀа кӀезиг дохуш ду, но цхьа шишана набрать деш хилча, жима хан йойуш хи ду хӀара, жима кӀезиг ву хьан дохуш хи ду. Дукха мала мегаш дац хӀара, цхьа кхо къурд, иштта, бар байна мала аьлла яздина ду. Дукха мелча дегӀан цхьа дика ца до цо. Цкъачунна хӀокху кхаа юьртара хих дерриг довзийта кадели тхан. ХӀокху Ӏано схьахиллачу программашкахь Мулкъара а, Шалажера а, БоргӀанера а, Гуьмсера а, ЦӀесара а, Котар-Юьртара а, Дойкар-Эвлара а, ХӀимара а, Вашадарара а, ВаларТӀера а, хӀинца хӀокху кхаа юьртара а хих доллург довзийта вай шуна. Нагахь санна царах лаьцна хьажа аьтто ца хиллачарна YouTube агӀонехь хьовса йиш хир ю «Дарбане хиш» аьлла яздахь. Дукха-дукха пайда а, могушаллен чӀагӀо а карош шуна цу агӀонехь. Дала мукъалахь, тӀейогӀучу ханна шуна дӀадовзийта аьлла, юьхьара дехкина кхин а башха хиш ду вайн махкара. Хьоьжуш Ӏе, терго еш. Дала шаьш лоьхучу дарбана тӀе нисдойла-кх шу.